Kemang pleng plete kachesong in ton te pusi Assam University difu campus students atumpen ningji. District level Yuwa Utsav difu Government College long ke paman. Ponka lektherong amikar Thomas Ingti amit hangjong junga khia daten JCB pen ninia pharman towar kasilam. KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjupanik tha. Assam University difu campus along loke charli risoe jangatum thurpaksi campus along kisung ke boy puthak phai kuni ni phai ingkoi pen pangchengsi ni phai ingkora hi ni an ni thoma pharman jimit mi pin pen chesong deta Assam University difu campus administration hin pen loke charli arisoe jangatum ke hanga teng mesen alam chak kilong avelang. Karbi Anglong district along akang tuinayang deng ke charli adim laki Assam University difu campus ani. Piningan ningkan krenier kebarta nang pleng etami Assam University difu campus mati EUDC along ke donang jiason ka videra jok loke charli ari soejang aningkan wangta kisung kacetong nang dokok. Laso jok sai jok ji loke charli bomari so ejang atum thur pakten kacesong sai deng nang kok. Kacesong asai pinipen ni thom an pleng data akimang son kichun chedera jok ning kipung chepaklang riti. Today is the third day of our protest. As we all know that the protest is still going on, and our demand is not yet fulfilled. We have been requested our honorable PVC sir to take action regarding our action, but still the solution is not coming yet. So if the honorable PVC has not capable of doing his post, then we want his resignation from his post from today onwards. And if the Silchar does not care, really does not care about the Assam University campus, then please implement the full-fledged university status of Assam University campus. Lapen kemang son junjitik kacesong abang ington ti buta pachin pontu. Itu bas humni hang lo, ihum nang pilo. Antame ni tuma di mana teng tu bas nangi. Lakin itu ningkan hini apramenta la so pot kin itu hang lo je. Itu bas nang je angke la sutta PVC sar pen VC sar pen ke ekta written assurance long lo je nitum ke university bas ang pipo humni hire po. Antame patumi dik sin itu la protest change hotsi nitum hana promise lo je ekta bas nang pipo. So why they have taken so much of time? People say latum nituhan immediately pipidel lo. Nitum lahai protest dharna do era pisi latum people sudana pilo pola. So question nitum raise lo. Antame nituhan only 1% of bicho. So nitum one of the demands ki complete pelang. Angke regarding admission. Admission na status ma ke non ata nitum han ke nathan paka ke angke hodai honare lo. Nitum than lo je vacancy is to anang ke fill up nang po ate fill up lo putte nitum non deprive student bang ke the future long hota pori long once to ke manglo antame non ata la so response people lang. Nitum pini third day ke chokarni isi information long hai nitum first day protest ke do ke chengar ni haso pen acha chakateng patumi nepen nili as vice president pen nili president khatkhati along with UDC officials tumlong dun lo CPWD officer long ama dingke latuma bang so ekta application ai pido so application nitum hanai pi binongali napaklang binongali sitame nili bang photo enonjama enondet so ateng pen isia details pachining tung bang ke lalo boys hostel alam ladak ketok bang ke boys work order long ketok akam vek abang ke lapulo 100 bedded boys hostel at Assam University Difu campus including furniture to CPWD Khatkhati division pusipulo enke sanction amount from Assam University abang ke 8 crores 99 lakhs 43,600 sitame patumi president ben nili atheng no latum ke hang damang ke furniture alamang latum hadak pin puram de latum ke hang bang kopilo final bill ke jitia ke hang ji ke 100% completion of works akam tang edlo pansi final bill ke hang ji mate di ke hang ji mane bang seng submit po sitame latum bang ke akam tang tiang ko si final bill abang si pin puram rong lo final bill se hang nam rong lo ama hal tum nang chaklo atumi bang executive engineer CPWD Khatkhati division abang abedet
Amad hala assistant engineer bang si mane ekta draft bill bang pini yang bong ni to mulai pon ang chisen po bolo amad pamo ladak dharna do bamo sartung bang lo arjudun thulo sir ende la so bill nang bothai lo ma nang bothai thelang mane la so teng bolote la to mang aba ahon mu bang kidipji phanlok si ke try enke PVC mata ekta lan a concern donang ji de 100% akam tangtiang ko le become si final bill le hang rong lo CPW diben lasi kecok je bang ke ladak teglong lok ajoini si nitum pini student kadoka wepen isi authority to man demand lo that details project report DPR plan and estimate including everything laso 100 bedded boys hostel along koana paisa si nangkele ma koana paisa si ka khoros ma koana paisa si ke panong ma laso details nitum ke hang pini ang bongjong si nang pipe pulote nitum Monday ni RTI nitum nang jogji put hanolo but still no action alang tum nang thak upilo nitum la DPR ke nitum long abe silchar long sido a building nang ke kim ke ladak difua campus long engke a DPR ke do ke silchar long pu lason ke nang palu alam chot ahok per alam ke DPR ke tum long da doji athela tum ta difu campus administrative tum ta chini nang ji je ladak kopia building sin nang kim bom ma kopia phan ma pot alang tum ta chini nang lana details abe pengel alang tum ta permission ke pilo PPD nang ji nitum arlo so tum ki face a problem mate majokta face lo la so problem abang ke la hilo nitum bas pen ke dang lok seta me kaprek ka facility seta mini tum ki sung do athema nitum la dak nanga purhi ke nitum ki thek la pu pen takali a standard takidu ja phan nitum master student answer ke nitum isi lata nitum akhi mesena facilities long ji punitum neng the se la dak nang dun lo seta me jo piniar ni anta bas anta me mesen pen nitum nang dun long le kai keta la dak di furong ki mi anang le lote la dak pen an ke asit ta kai keta ave lo titi an ke la son thak se kapre atum daki photo pic la pen ke ab News report KarbiAnglongLIVE. Phaikuni ni phaing kora hiniar ni Difu Government College along district level Yuva Utsav India surihini raing kora pli ke paman Difu angkang trek jam school college penta kachepati dun Azadi ka Amrit Mahotsav pen pacheton dunsi Asam angkang district tin along Yuva Mahotsav ke paman pona sonsi KarbiAnglong district ahempi Difu along tami Difu Government College along si ke paman pon Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of Assam atum ke patir pipon along Difu Government College itum chirap chito dunsi bangso jame pidoponlo. La bangso jame ke paman pon pen lokichali bomari soe jang atum jutang jubatanat kang thurponji la anchot kalisi kit hegason an kachepaklang thekji aphan akimang pensi paman ponlo. La bangso mayalong Difu angkang penangan school college atum pendami Amen Jethabdunsi, cultural dance competition, science mela exhibition, poetry writing competition, arts competition, mobile photography competition along Chepati Dunreti. Bangso Mayalong Aluhiaman Pengpen, Difu LA MLA Bidya Singh Ingleng, MAC Johnny Timung Penkichenglok, Penangana Bang Pua Bang Piatum, Chetongdun. Aning kantin talaga bijo. Kaya ang al somartum pan, nongge turmia somartum pan, kopi ma ke claim ke dam bangi ke do ke tha ke police pen danglok kado betala sonsi sarkar atuma ba sarkari hi ban central government hi pen initiative ban ye puria somatom phan puri paka nahi e ajar ke puri tame photographer tame yong se photo tuli thek paka nahi yong se art competition art ason ka ki thek sa he la son da ke ka le thek uta ke kan tha thek paka nahi Kelu le thek barat kelun thek pakane jo lai ai sab encouragement ni pia phansi nehru jwakan ro pen aningan tinta rasana meeting me pona. As you know, today we are going to celebrate a program called EVM Mahotsav, that is Youth Festival, a sort of youth festival under the ambit of Azadi Ka Amrit Mahotsav. You understand? And this is really an important occasion. The government of India has definitely taken Herculean task of encouraging youths
from all over the country, and especially in the district level. In every headquarter of every district, one such program is going on. So in our college, today we are celebrating this program, and personally, as head of the institution, I am really happy and I have the privilege and I am thankful to the authority of Karbi Anglong, District Magistrate Office as well as Nehru Yuva Kendra for giving us the opportunity or selecting our college. News report, KarbiAnglongLIVE. Lakhayong Koratro, Duarbagri MAC constituency under Ponka Lek Thearong, Amikar Thomas Intiami Tangjong Akia Dat Pen JCB, Ninia Parman and Towar Kaselamasai Kiding Pon. Beard Heta, Kedoamuni Ratum, Kisung Naike, Towar Ka Vipenta Isi, Kisung Tetan Kangjang, Lasonsi, Ponka Lek Thearong along Ta, Sorkar Pen Towar Kaselam Le Ongsi, Thomas Intige, Ninge Podundesi, Amitang Jongjung Akia Dat Pen, Ninia Parman, JCB Pen Towar. Selampon. Athema towar jongsi mesen lo plote business ke claim atumta choklem ponlong po an lo plote atogano ke do karbi atumta jingthor dun unpo lapen banga khaya sonsi paprang dunun po sedame non ke KarbiAnglong atogano an ke mesen na towar ka viapotsi kaching thurjia phan akisung kachetong nang dokoklo jongsi mesen na towar avi pulote kaching thurjia phan bor ipik nang jilang jongsi banga khaya son ching thodu nang ji pulote KarbiAnglong atogano along anta misen atowara bang dolabasonte misen po lapen ke KarbiAnglong atogano an ke pokalia bang ke selam et ki un elo setami JCB pen pasur labasonte misen ji athe ke dam ke bang an ke joymu chotpo lapen ke truck an ke dam un po an lo pulote check theso hanso birik kowe pen ke chenglok kaprek asonamung an thoi an wan unpo lapulo pulote ador ke somu chot pen chojordun longpo lapen hormu ke wanda jomu chotpo lalote karbia khaya tumta paprang dun pikji athema KarbiAnglong si hormu ke ong lason thak si ponka lek thearong amikar Thomas Intita amethang jongjung akhia dat pen ponka lek thearong ke dam ke banga towar selam si check inghin pen ke check lok kaprek ahormu ke wanji aphansi mathapon pusi Thomas Intipen ningjepon lasi local MAC anparta education EM Richard Tokbita amethang a constituency aphanchi mathapon thapusi hawarara tatumpen ningjepon rintipen mesen atawar dolo pulote jingthur pikji puta ningjepon rinti ali tum me tranke abutu digani ki thanba dupar chero patekla atla mangela war kumonai mangela mile to mithang ding be silo so war kumonai the adak rong pen kachela kadowe kisung kiduk mili matha ponsi ni mithang akhi tongda chos tame mili rong khan asago kera be phan kisi mili kadowe mithang akhi kan pe konsi mili la so war manai la bangke rong so ma kana chera ding ke ave mili mithang ding be sigona ni an ke ni ke choklo ke ini bang la angke pali ji phani ni bo ola ke kanang lo ne kating hon ba thege so that in the stami pinang ana costo dolo athe ni ji tumato wa ke sarkar hin ta nangra bre sarkar tamta man tuanta akira bang ade posila adowe so that in the la adowe kedam ke yang phon tiga ke phansi manai le element thomas ki romo thege aprange la bang so tuwari tumi ke hedale gari lam ni cycle pen chamati kenon ke cycle chot kali si jo dang klianta mane dam thor unlo ta bang unlo ke jo gari na bang pu la bang feeling ki thela ninga charong pi ano lang ipana kuru be ano bang ni rong bi ano na cha to bi lang ni phan tu tang tu ma ge na pulo ni tum phanta jo inglong le dokok sta alang li itu hanta nang rapasonte ya si itu itu awerong ta kaita matha hai kela an ni tu marong ke sarkar pen tuwana bunai ku ban tu thailang le News report KarbiAnglongLIVE.
Surihini raing kora trok MLA kilik abaha ke highway ji aphan chisik ding pensi inghong koklopusi ali sing tipi ningje. Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha sirkep Amreng MEC constituency ke parlo langtuk thepi polling station ki mi ke pebat along tongsekot pen congress ke charia songpen primary congress committee mati PCC 1 ke singja mek deng ponsi ka dukawe bankrip ho aphan ingtang kring ingwai ponsi ke wangji surihini raing kora trok MLA kilik ki bialong ke hai ponji angring chetheklong pusi EM abarim Elis ingtipi pen perangkiang no lamthe jaipon. Tona bangke malo Karbi Anglong ke do atum ke Karbia long le dang de Karbia atum ke long vek nang po kalima long vek nang po Karbia long le lo ke mala phan lo long le apota ke roda po lada Karbia atum phan se ron po ron seta ko zona niom ma la bangke alak tum pra long le do rap ji hala potata do rap ji potata ciklem nang ya lang tum si ciklem nang yi public tum si ciklem ya metang along le kam ke metang si ko kene revenue office dam si pota aja dalam cingki dam nang po ciklem nang po pusenili ning mata aga alang litum ko sona apota tong ke ron ne theklong le miadi pota ma exonia pota ma labang nili chini dunde exonia pota pute ali abdalo lagi le miadi pota se pinang po la so lamang lo delike ame thang ali tum ali ke chu at la ko bhut fan non 26 aning kan la non MLA election fan ali ke chu en pusenili Amreng MEC constituency ke longle plang phodo Hawaipur Zirikindeng lapen ke langhempi kadukawe polling station sirkep anta chihumri damsi ning ke theklong angthe klangpon non BJP ke chari thetan chobai kamang hu anparta self-help group asarpi mardo anaphan tangka ke paramawar sai kipi do anta ko an ale do ave chechinisi arlo pen BJP aphan aning ke dok de lapen ke koi angthe klanglo halapo langtuk thepi LP school ke damtang surihini raing korage thom tomon thepi ke japen school asarnung ating atomon ke oipon japen ningka nisi pleng data tin dip hop thek the pulote koson se quality education pithekji puta karju pedo lasolong aprang ben kiduk lagara tumalong kido thep congress a party along si puthot nangka chapa okdun pen jakong horang ki pidunji aphan chisikrinti labangso langtuk thepi polling station abaha PCC 1 ke seng amaya long sart hirong hi pensi mai chipahem phupon lasolong KarbiAnglong Autonomous Council EM abarim ali sing tipi aluhiaman pen chitongdun Congress District Committee Dun Maipu, Longwell Phangchu, Socheng Mandal Congress Committee Maipu, Jensing Teron, Polling Station Keseng Mi, Langhem Pipen, Langtuk Tepi Kelang, Charipon Jiaphan, Planning Inghi, Pen, Kecheng Lok, Ongdung Armu Chitongdun Si, Mai RDP Dun. School I have magal tum rat pen kono ne chupiduk chupalak pen claim that a piece ame non school bang Hello tum la pansi cicak nang bom lang. Hello tum la an alu kipi sitame enela tum daka president secretary tum nang kethan atengela pupulo sitame alang litum ko anon ke claim angdeng ki legele le tum thang ka chini dunde non an tum chonghong bom lo no anta thang tang thek abedet la sinil tum la bang sobu thak bang ke non prabjin pen hello tum la dak school bang non setting mata claim bom Baidu tum han same ruling party long claim bom Baidu EMCM tum han same un an ke chat pen na pili da prime fasinil hin pen tuning rilo Litu macam Assam chief minister la puda gelo BJP tum ke renaming a party pusinil ke irdam kopo athe mehanal tum thanelo dak langpi dhanggia bank tanon ke Assam Vikas bank pusi irpon lo thik la pusonang taxi afrange deputy commissioner pusi ke pulo nona bange district commissioner district antala sonlo la si la tumke la renaming party pusi nilge irpon koklo lang tum thakta aliawe aur muge phongoteng ya puleir seta hala dagrat ali ke long ke phongoteng la si renaming party lo nge BJP tumke development afran congress hut ko ama kisi ke dang pon lan cholo ka preka belo la si renaming party lo la tumke e sonara kamlo renaming e dopilo menil thalo ge
district commissioner pukak la prang deputy commissioner district commissioner sonak taxi aga prek hala district pitang adim ta hurpen ke chi hum to that au hurpen ke chi pi to that je la silatum mangke mane ison bakta strategically latum mangke Hamren Ben Daniel Hi KarbiAnglongLIVE Tang te pinya da babirta ke lapon si kang ton paniklo